Epstein file chungchang hi phat sot tah masanga jong chun video thum le li ina sem tauve. Hiche thilsoh thusim a kona jong kihil thei thil tamtah um e. Latest development, latest report dungjuia chu Epstein file. Hiche Jeffrey Epstein tipa chu, hitima chu numei a ana kichep e. Ama chu thi atai. Mun jong mun mang tante, ama athi tah vanga ana kivoppi, ana chonkhompi, thilse ana bolkhompi mihem tamtah hi tuni geiya hi a report, a record hi leak soh kei. 3 million page, phengmai million 3 ho chu ajeh avang umlou hi. Amin chom atam atam, Modi kia ana min chom kha hi. Chu chu video masa kana sei tan hi. Tunia isei diu kadei chu ipi ham itile, lengte, England lengte insunga, hiche Epstein file a ana min chom pa, tutua England gama lengpa King Charles, ama a dinga apenpi anaopa Andrew, Prince Andrew chungchang jong hi Epstein file ana chom tan hi. Hiche Epstein file a chompa Andrew amin tah chu ipi ham itile, Andrew Mountbatten Windsor ti. Tutua lengpa a dinga anaopa ahi. Queen Elizabeth II a dinga achapa ani channa. Hichepa min hi Epstein file a tamtah ahung chom tan. Ahung chonna pat a chu lengte insunga, chule England pumpi a hi nasatah a hichepa hi min se atan. Lengte ahin, royal family ahin, monarchy family ahin, ama vang hitia ahung chonpa hi, ama a dinga hi jachat a gimnei tah, jachat a lentah hi, ama le ama hi akibuhkhum atan ahi. Epstein file ahung chong ahi. Alim a, amin achon go ahipon, alim gei achong ahi mai. Lhonga um numei khat hi a-op pha. Asuhset go a ipi bol go khe talou, alim hiche kia hi hung viral kha ahi. Aman deny abol thei tapon ahi. Epstein toh ana kana kivop e. Ahinla, kana kivop ma, kana kihet thu hin, thilse imacha wrongdoings vang kabol poi tin, tuni chan hi ama hin, akilep, akilep, akilep jeng in ahi. Ahinla, latest development a chu ipi ham itile, hitobang confidential material. British toh gam chom chom a, hitobanga chu akihomat nau confidential file tamtah hi, ama hin, achungchang thu hi Epstein email a ana thot ahi. Epstein kitipa hi ana thot ahi. Email tamtah aleak doh tan. Hia tua hi, jani nikho a chu, 19 February nikho a chu, hiche Prince Andrew hi England police hon a in muna agamat uve. Jani nikho a in muna agamat phat phat chama hi kum 66, 66 birthday celebration ana bol laitah agamat uve. Tua ama hi, hiche England gama lengte insunga dinga high profile England thusima akiman masapen tah chu ahung hitan. A email tamtah hi Jeffrey toh akihomat email, confidential email, material tamtah hi ana viral sa, ana thotdoh kha ti pa jong hi news a kimu in ahi. Kichat um tah chule ama hi England government a hin 2001 a pat a 2011 sunga hi UK, England te trade envoy a ana pang ahi. Chinese Premier Xi Jinping ho toh Thailand mun chom chom a hitobang dignitaries ho ana kimuto mi ahi. Influencer lamkai khat hi ama vang hitobanga ahung kimat jeng pa hi ama a dinga hi maimona lentah chu ahitan ahi. England Prime Minister Keir Starmer adohna uva chun, "No one is above law." Koimacha, England gama koimacha hi dan chunga um akiumpoi, atin, amat nau chu approval apen ahi. Koimacha dan chunga um ahipoi, dan in mihem jouse akan ahi. Eiho gamsunga jong mi jouse dan in akan ahi. Haosa jong dan in akan ding, CSO koi hijongle, ibonchauva houthu a jong, pastor, assistant pastor, deacon board, ibonchauva houthu in dan le mol eikikansah diu ti pa hi iheimil lou diu kanom e. No one is above law. Lengpa, naopa tah hi jeng vangin police custody a um tan ahi. Kivoppi phalou, Jeffrey Epstein ana kivoppi a, hitobanga chu jat chom chom ana kivoppi jeh a chu, akivoppi ga, akivoppi jeh a, tua aban atoh ga akisan e. Lengte insung khat, aleng in a kona kideldoh, private residence a um a, hiche a chu aga kiman kit na songkul a kiheng e. Jachat umtah ahitai. Kivoppi phalou kiti hin, mihem hinkho asuhset e. Tuni a nakivoppi chun nahinkho asuhset e. Nakivoppi, naloi nagol nangaitah ho chu mo dalhah jingin tina ahipoi. Ignore bol in lang, pampai in tina ahipoi, sopite ho. Ihetthem diu khat e. Amavang nakivendoh joulou dinga, athilse bol uva, amaho bad influence a kona nakiven doh jou lou ding ahile, better leave them. Nadalhah pha ahi. Amavang nangin confidence nanei a, Pathen hatna sunga, amaho hinkho chu nakhel jou ding ahile, solchah Paul in Jews te lah a kom Jews kahin, Gentile a kom le Gentile kahi ti banga chu, nakhel jou dinga, influence nabol jou dinga, ama hinkho chu transform nabol jou ding ahile, nakivoppi apha ahi. Amavang nakhel jou lou ding le, ama setna pa chu nang joh chu nasuhset thei ti pa hi nahet them angai ahi. Leiset chunga kivoppi phalou kiti hi tahsa lhagao a manthahna lentah ahi ti seidoh nom e. Video chomcha nave jouse Pathen in nabonchauvin phatthei naboh tauhen. Kakipah e.